Vengo el número. Richard Rojas. No necesitas una corona para ser rey, ni mucho menos una mesa redonda para ser caballero. Solamente quiero que mi saludo salga primero, porque eres el chingón de los chingones. Como sonidero, todos dejados, los inalcanzables. Esta noche para el Smokey, venga para el Casper, para el Pancho, venga para el Greñas, para el Triste, venga para el Caritas, para el famoso Rey. Y todos los que faltaron esta noche, venga para mi carnalita, esa loca, bien loca, ya presente esta noche. Venga para DJ Luneche, Sonido Sibey, Sonido Caluda, todos los inalcanzables presentes esta noche. Venga la chupa de bandazos, Sonido Fantasma. Venimos de trancazo y te pedimos un fantasmazo. Venga un fantasmazo. Toda la familia estará de presente esta noche de la 23, Brooklyn Barrio. Venga para famosísimo Chino, venga para el Imo, venga para el Classic, venga para el Tontoy, venga para el Fresh Joker, venga para el Little Lady, venga para A-Boy, venga para el Nephew. Y esta noche para J-Hoy, todo la Red Star Organization ya presentes. Esta noche para el Joy, venga para la Cam presente, venga para Arcángel, venga para Chino Montana, venga para el Nephew. Esta noche para todos los que faltaron, 100% Red Star Entertainment, toda la familia estará de presente. Esta noche para el famosísimo Chino, 100% Barrio Fantasma. ¡Ándale! Esta noche en México los metros, Nueva York los trenes, Red Star Entertainment, los padres y maestros, apoyando Sonido Fantasma USA, 100% 3x39. Toda la Red Star hoy, Sonido Fantasma USA, Richard Rojas, siempre presentes. Hoy toda la Red Star va primero y nadie los mueve. Venga para Joy, para el Danny, venga para Chuy, venga para J-Hoy, venga para Chino, para Arpa, venga para Kire, venga para Lacrae, venga para el Junior, 100% Red Star Entertainment, presentes con la MDT y Sonido Fantasma USA. Venga la chupa de bandazos, 0x00. Ya llegó la organización más famosa de New York City, todos los Red Star aquí presentes con Sonido Fantasma USA. Venga para Shay, venga para Joy, venga para el Tigre, venga para Nephew, venga para Bills, venga para Arcángel, venga para Chino Zarate, venga para Chino, venga para JR, venga para Lacrae, venga para el Tigre, venga para ese Tree, venga para ese Johnny, venga para ese nene. Y todos los que faltaron esta noche. Y se lo hizo publicidades Arcángel, todo la Red Star Entertainment, presentes con Fantasma USA. Y esta noche para toda la Red Star Organization y toda la Mexican Dream Team, los infamosos del barrio. Venga para ese Tanke, venga para Jimmy, venga para J-Hoy, ese infamoso Smiley, venga para Chido Junior, ese DJ Swag, DJ King, esa sucia. Y para la tortillera, ese Lacrae, venga para ese Kire, venga para ese John, ese Danny, venga para ese Dandy. Esta noche para el famosísimo Chino, toda la familia estará de presente. Hoy con Sonido Fantasma USA. Muchos te quieren copiar, muchos te quieren piratear, pero con el rey del güey se la van a presionar.
Eso lo dice el famosísimo Jimmy. Vengo para ese chavo, para Mosco, para Scrappy, para Canicas. Vengo para el güero, para el negro, para el chamaco. Para ese Pulga. Vengo para el Dados, para el Caras. Vengo para el Vago. Siempre con Chipey. Sonido Fantasma USA. Sonido Caluda. Ese Joker. Esta noche parece chilango. Sonido Arcosterio. Toda la MDT. Venga la chupa de bandabazo. El cielo cayó una rosa. A presentarla al barrio más famosa. Toda la familia Zarate. De Brooklyn, Nueva York presente. Venga para ese emo, para ese clase, venga para ese balance, ese Snoopy, venga para Limpy, venga para JP, venga para Little Lady, esta noche para el Golden Boys, venga para Red Star, ese es Lacran, ese Arcángel, venga para Jay, ese John presente, esta noche para Smills. 100% Arco Estéreo y Sonido Fantasma USA. Toda la familia Zarate presente. Venga para el famosísimo Chiro. ¡Ándale! Y cómo goza mi gente esta noche. Y te lo presenta Richard Rojas, el hijero de la dinastía Juárez. Sonido Fantasma USA. ¡Oh yeah! Se baila brincando y jalando a la manera de Sonido Fantasma USA. Y en el mes de julio nos vamos para México. Todo está 100% confirmado. Abran paso. Déjenme pasar. Mi padrino Richard Rojas. Lo vine a apoyar esta noche. 100% su ahijado. El famoso Smokey. Venga para ese Casper. Venga para Lace. Para el Flaco. Y esta noche para el Taz. Venga para el Pancho. Para el Greñas. Y esta noche para el Tío. Y todos los que faltaron esta noche. 100% puro fantasma. Todos los inalcanzables presentes. Esta noche para DJ Hedge. In the mix tonight. Chill. Y esta noche para el Tanke, felicidades. Hoy celebrando tu primer aniversario. Y saliste su papi. Esa es la gran presente. Venga para Red Star, el infamoso. Ese es Smiley. Venga para J-Hoy. Venga para Joy. Venga para Tiny. Chido Junior. Ese Joker. Ese Maikito. Venga para ese Califa. Ese Chapo. Ese famosísimo Chino Zarate. Chino Montana. Arpa. Venga para el Tigre. Ese JR. Ese Chuy. Ese dice famoso Red Star Alacrán. Se va el tema esta noche. Se va el tema esta noche. Hasta ahí, nada más. Continuamos adelante. Esta noche queremos agradecer a toda la gente que nos acompaña. Gracias a toda la organización de la Mexican Dream Team. Gracias por la invitación esta noche. Aproximadamente un año y medio de ausencia. Regresamos hoy con toda la MDT Entertainment.